الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам сыйлы болгъан гьадислеринде айта: إن لربكم في أيام دهركم لنفحات ألا فتعرضوا لها. Аллагьу Тааланы сизге берген савгъат вакътилери бар. ألا فتعرضوا لها. Шогъар къаршылап, шо савгъатлар береген вакътилени алдына чыгъып, гьайын этигиз дей. Гьар заман болмай. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Аллагьу Таала сизге Аллагьны элчисине къарасагъыз, кёп затгъа уьлгю бар деп айта. Аллагьгъа, къыямат гюнге инангъан адамгъа, яхшы амаллар этме сюеген адамгъа. Бугюн ваъзабыз, къардашлар, Шаъбан айны гьакъындан. Шаъбан ай башлангъан, беш-алты гюнлерде гетип тура. Шаъбан ай не айдыр? Билеми шону бусурманлар? Кёбюсюлери, яда кёп азлар тюгюл эсе, билмеймен. Май айны билебиз барыбыз да. Сорасакъ, май ай не ай деп, шону яшлагъа да ерли биле, арив отдыхать этеген, шашлыклар этеген ай. Бар халкъ биле шону. Шаъбан ай не айдыр дагъы алайса? Неге биз шу дюньягъа бакъгъан, напсибизге бакъгъан айланы бек билебиз барыбыз да? Шончакъы да бизин ахыратыбызны тюзлейген, тегишлейген, жагьаннамдан къутгъарагъан сыйлы болгъан айланы сорасанг, Шаъбан ай не айдыр десенг, айтма зат билмей. Себеби, шайтан, напсибиз артгъа сала туруп, гьайсызлыгъыбыз, къардашлар. Къарагъыз, къардашлар, Шаъбан ай не ай экенине. Шаъбан ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Шаъбан ай башлангъан заманда айта болгъан, шу биринчи ай чыгъып, гьали беш-алты гюнлер гетип тура: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Аллагьым, бизге баракат сал Ражаб айда. Ай гетди Ражаб ай, гьюрметли айлар эди Ражаб ай. Оьзюне дав ярамайгъан айлар эди. Дёрт айны бириси эди. Шо Ражаб айда да баракат сал, Шаъбан айда да баракат сал, ва Рамазан айгъа етишдир, Аллагь, деп тилей болгъан. Шаъбан ай гелген заманда да Ражаб айдан башлап дуа эте болгъан. Гьали бу ерден англашылды, Аллагьдан тилеме тарыкъ гьар бусурман адам: «Я Аллагь, мени Рамазан айгъа да етишме насип эт, бу Шаъбан айны баракатын, гьюрметин юрютмеге де насип эт», — деп. Она Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ёлу бириси бу. Гьали англадыкъ тилеме тарыкъ экенни гьар намазны артындан. Рамазан айгъа етишмек уллу савгъат. Асгьабалар, радияллагьу ангьу, 6 ай айдан берли тилей болгъан, Рамазан айгъа етишме насип эт деп. Шаъбан ай, шо Рамазан айгъа онгарылагъан ай. Рамазан ай гьазир болма тарыкъсан. Къаркъарангны ибадатгъа онгарып, неге тюгюл эсе сен бу Шаъбан айдан башламасанг гьар бир яхшы амалны, Рамазан ай гелген заманда къаркъаранг уьйренип битгинче Рамазан айны яртысындан къолайы бите. О саялы бу айдан башлап онгарылма тарыкъ. Шаъбан деп айтагъан сёзню маънасы яйылмакъ дей. Аллагьу Таала яхшылыкълар этмеге сагъа майданны ачгъан, онгарылмагъа. Ражаб айда буса араплар давлар токътала болгъан. Шаъбан айда яйыла болгъан. Араплар ислам дин гелгинче Шаъбан айны онча гьюрметин этмей болгъан. Шаъбан айда дав эте болгъан, Ражаб айны гьюрметин этип. Ислам дин Шаъбан айны сыйлылыгъын билдирген, кёп яхшылыкълар яйылагъан ай деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир дагъы гьадисинде Аби Саид аль-Худри айта, радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп: «رجب شهر الله». Ражаб ай, гетген ай, Аллагьны айы деп. «وشعبان شهري». Кимми Пайхаммар алайгьиссалам? Шабан ай мени айым дей. Не англата? Мени айым деп, ону негьакъ айтгъанмы, бошуна айтгъанмы? «ورمضان شهر أمتي». Рамадан ай мени умматымны айы деген. О не англата, умматны айы болмакълыкъ? Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюра болгъан дей: «شعبان شهري». Къычырагъан адамгъа къычырыгъыз деп, намаз чакъырагъан адам, гьар затны билдиреген адамгъа, билдир адамгъа. Шабан ай мени айым. «فرحم الله», Аллагь рагьмат этсин, «من أعانني على شهري». Мени айымда магъа кёмек этген дей. Нечик Пайхаммар алайгьиссаламгъа кёмек этесен Шабан айда? Ораза тутуп, намаз къылып, яман затлардан сакъ болуп, неге тюгюл эсе Пайхаммар алайгьиссалам, ону гьайы умматын женнетге гийирмек, жагьаннамдан сакълап. Къой чу, оьзюню малларын сакълай буса, биревге магъа кёмек эт десе, нечик кёмек эте шо адам? Пайхаммар шолай умматны гьайын эте. Шу жагьаннамгъа тюшмесин. Сен сени гьайынгны этип, ва бусурман къардашларынга да шу ёлда, шу динде, шу айда айрокъда бек агьамият берип, къатты даъват этсенг, сен Пайхаммар алайгьиссаламгъа кёмек этген боласан. Бир дагъы не англата? Мени айым деп айтмакъны маънасы. Енгил масал гелтирейим огъар. Гьали бир абурлу адам айтса: «Шу адам мени адамым. Шу адам мени адамым. Аллагь рагьмат этсин шогъар къарагъан адамны», — деп айтса, шогъар къарагъан адамгъа мен шулай кёмек этежекмен, шогъар мен де шулай савгъат бережекмен десе, бары да шо айтгъан адамгъа абур этеген адам, сый этеген адам шо адамгъа да абур этежек. Тюгюлмю? Бары халкъ шогъар да абур этежек. Муна Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан абурлу, сыйлы ким бар? Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Шо мени айым», — дей. Магъа гьюрмет этеген адам, шу айгъа гьюрмет этигиз, дей. Гьюрмет не затдыр ислам динде? Гюнагьлардан сакъ болуп, яхшы амаллар этмек. Муна Пайхаммар алайгьиссаламгъа этилеген гьюрмет. Пайхаммаргъа сенден болагъан зат ёкъ. Сен сени къутгъарсанг, шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа шо таман. Атасы баласына нечик азыкъсына: «Гёре, балам, шонда барма, онда барма, сакъ бол», — дей. Атасына не бола? О баласына бола, о болагъан сакълыкъ, яхшылыкъ. Пайхаммарны шолай юреги авурмакълыкъдан айтгъан. Дагъы Пайхаммарны айы болгъан сонг, биз барыбыз да билебиз, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават салмакъ шу айда, гьали бир дагъы англашылды бизге, экинчи зат, кёп салават салмакъ. Муна гьана гетди 5-6 гюню. Шабан ай гелди, не этдинг? Бир де алышынгъан затынг болдуму? Болмады буса, сен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сёзлерине бир де тергев бермединг. Муна 5 гюн гетгенде йимик, валлагьи, бары да гюнлер гетежек. Алышынмасанг, этмесенг яхшы амалны. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ким бир керен салават салса, Аллагь 10 керен салар, дей. Аллагь 10 керен салават салгъанда, сен «Аллагьумма салли ала Мугьаммад» дегенде, сагъа да авзу булан Аллагь айтагъан сёзлер тюгюл о. Аллагь сагъа рагьмат этер, дей. Рагьматны маънасы недир? Аллагь сагъа языгъы чыгъар, дей. Аллагь языгъы чыкъса, не бола? Ёллар ачыла, женнет бола, дюньяда къыйынлыкъларынг енгил бола. Она гьана салаватны, салават салмакъны гьакъындан. Гьали гелейик бир дагъы ерине. Ораза тутмакъ бу айда яхшы. Огъар далиллер бармы? Бар, токъташгъан гьадислер бар. Аллама аль-Гьафиз Абуль Фараж ибн аль-Жавзи фи т-Табсира, Айшат радияллагьу ангьа, къатыны Пайхаммар алайгьиссаламны, муъминлени анасы, айтды деп айтды: «Я Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Шабан айны гьатта шу барысын да тутду деген къайдада савлай ай ораза тутду», — деп айтды. Бир гюн, эки гюн ачып къойма бола. Рамазан ай савлай ай ораза тутагъан ай, барыбыз да билебиз. Бир гюн де ачма ярамай. Башгъа гюнлени билебиз. Мугьаррам ай 10 гюн ораза тутма тарыкъ. Гьажны алдындагъы Зулгьижжа ай, гьажны айында 10 гюн ораза тутма тарыкъ. Гьар айда 3 гюн ораза тутма тарыкъ деп кёп гьадислер эшитгенбиз о айланы гьакъында. Амма савлай ай ораза тутмакъ яхшы деп, 12 айны ичинде биргине бир ай, Рамазан айдан сонг Шабан ай. Она гьана Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ёлу. Болгъан чагъы кёп тутма тарыкъ. Дагъы болмагъанда, савлай ай тутуп болмаймысан, бир де ораза тутмай къалагъанлар бола. Бир гюн оразасы къалса Рамазан ай, артында йыл, бир йыл къала ала шо оразасын тёлемеген кюйде. Шолай адам бар да. Шо Рамазан ай гелгинче гьатта итлигюн, хамисгюн, ай, понедельник, четверг гюн сама ораза тутма тарыкъ. Къалгъан шо оразагъа гиргинчеге уьйре этесен. Гьатта Рамазан ай гирген заманда ола башым авруй деп, шонча сыйлы гюнлени ачмасын учун. Къаркъаранг, организминг уьйрене шо оразагъа. Дагъы болмагъанда жумада эки гюн. Ким жумада эки де гюн ораза тутса деп айта, эки гюн, Аллагь шо гюнлени арасында болгъан гюнагьларындан гечер деп айта. Юрек тутуп эришгенлер болмагъан сонг деп айта, эки бусурман адам. Шоланы къояр бир-бири булан къыйышгъынчагъа. Гьали къарагъыз, бирдагъы ерин эсгерейик Шабан айны гьакъында. Айшат радияллагьу ангьа айтды деп айта: «Я Расулаллагь, эй Аллагьны элчиси, кёп ораза тутасан Шаввал айда. Сен лап да кёп сюеген айынгмы ораза тутма?» — деген. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Дюр», — деген. Дагъы да не айтгъан? «Я Айша, — деген, — гьей Айшат, иннагьу лайса мин нафсин тамуту фис-сана илла кутиба ажалугьа фи Шаъбан». Йылны узагъында оьлеген гьеч адам ёкъдур, оьлежек йылны ичинде, Шаъбан айда язылып тюгюл эсе. Муна шу Шаъбан ай сени, гьали биз билебиз, тувгъунча Аллагьу Таала къурсакъдан окъ ананы языла адам къачан оьлежегин. В общем языла. А йылдан йылгъа айрыча списоклар этиле. Малайиклер де билеген кюйде. Адам оьлегенин къачан бир Аллагь тюгюл эсе билмей. Амма йылдан йылгъа оьлегенин уже малайиклеге барына да билдире Аллагьу Таала. Шаъбан ай гелген заманда, гелеген йыл Шаъбан ай гелгинчеге ким бар оьле, список этигиз дей. Шо барын да гьатта малайиклер гёре, сонг малайиклер тамаша болуп къарай. Гьар кимни этеген ишлерине озармыса списокда. Гьатта аннар-ражула, дей, бир адам, янкигьу ва юладу лагьу, дей, къатын ала, яшлар тува, оьзюню буса аты оьлгенлени санавуна гирген. Оьлежек санавуна, оьлгенлени арасына. Шолай, къардашлар, бизге де билдире болгъан буса, малайиклеге билдирегенде йимик Аллагьу Таала, шу гелеген йыл Шаъбан ай гелгинче оьлесиз деп, валлагьи, ашны леззетин де тапмас эдик. Юхуну леззетин де тапмас эдик. Бар умутларыбыз да гесилер эди. Бизге дюньяда бир дохтур айтса, гелеген йылгъа оьлесен деп айтгъанлагъа къарагъыз, нечик гьал тюше. Аллагьны рагьмусундан бизден яшырагъаны ону. Гьайванлар биле болгъан буса оьлегенин деп айта. Гьайванлар биле болгъан буса оьлегенин, сиз семиз эт ашамас эдигиз деген. Гьайванлар ашап да болмас эди. Шунчагъы да арыкъ болуп, оьлюмден къоркъуп деп айта. Оьлеген, оьле бусакъ не этейик деп айтып дей. Мундан англашылды, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалам не айтгъан? Яхшы. Языла, адам оьлегени языла. Гьа, дагъы бизге не болду шундан? Не англама тарыкъ биз ондан? Она Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Фа ухиббу ан юктаба ажали ва ана фи ибадати рабби вал амали салигь». Шолай болгъан сонг, Аллагь магъа билдирди Шаъбан айда оьлегени язылагъан гюн деп, шо саялы мен сюемен шо гюнюм, шо айым, къайсы гюн экенин билмейсен чи, бир айны ичинде Аллагьгъа къуллукъ эте туруп къаршы болмагъа, яхшы амаллар эте туруп къаршы болмагъа. Гьали сени бирев бир ерде камера алагъан ери бар буса, яда радар бар буса, шо ерде сен аста болма къарайсан, сени ашып гетген кюйде тутмасын деп. Муна шу айда малайиклер къарап тура сагъа. Бир моментде язагъаны гьакъ зат, токъташгъан гьадислерде. Шо язылагъан моментинде яман гюнагьлар эте туруп къаршы болма. Аллагьу Таала сюймейген ерлерде. Аллагь сюеген ерлерде табулма къара. Яхшы амаллар этме сюемен деди. Яхшы амаллар дегенде уже англашыла, янгыз дуа тюгюл. Не яхшы амал бола буса, шу бары да яхшы амалны этме къаст этигиз Рамазан ай гелгинче деп. Дагъы да бир асгьаба Гьасан бин Сагьлин къал, Шаъбан ай Аллагьу Таала: «Я Рабб, Есим Аллагь, жаъалтани байна шагьрайни азимайни, мени эки уллу айны арасына салдынг. Ай, Ражаб ай да сыйлы ай, гьюрметли ай, Рамазан ай да айланы лап да бийи, лап уллу ай. Эки де айны арасына салдынг. Магъа не савгъат этесен, Аллагь, деген заманда, جعلت فيك قراءة القرآن. Сенде этдим Къуран охумакъны зувабын артыкъ этип деген. Рамазан ай да шулай Къуранны айы, гьали азына Къуран охуп билеген адам, гьали башламаса Къуран охумагъа, шу Рамазан ай да гетежек, къолуна Къуран алып башына чыкъгъынча. Неге тюгюл эсе шайтан къоймай. Ону сен биринчи алма башлагъанда къалгъыв геле. Валлагьи геле. Къаркъаранг уьйретмесенг геле. Эртен намаздан сонг Ясин охума къара гьали. Нечик къалгъыв геле. Бир гьалларда уьйренмесенг, шо башлапгъы вакъти къыйын бола. Амма эртен намаздан сонг салып берип кино къара гьали, 2 сагьатда къарап боласан. Шайтан къоймай. А нафс да уьйренген кюйде гете. النفس كالطفل дей, адамны чархы, табиаты яш йимик дей. Уллу-гиччиси башгъалыкъ ёкъ. Нафс деп айтагъан зат, сен не затгъа уьйретсенг, шогъар уьйренип ала. Яшны анасына ичирип турса, шо ичип тура анасы. 2 йыл, 3 йыл ичирип тура, айырмаса. Аста-астаракъ шону уьйрете айырмагъа, соска бере этип. Нафс да шолай зат деп айта. Шо сююп къала шо затны, бир затны. Сонг да, къардашлар, муна гьана къалды 15-и болмагъа Шабан айны 10 гюн. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: 15 гюн алда, 15 гюню гетгинче Шабан айны ким ораза тутмаса, гьали 15 гюн къалды Рамазан айгъа деп, ораза тутуп белсенмесин деген. Уже битди срогу. Сен зувап къазанагъанны срогу да бар. Шабан ай ораза тутма сюемисен, муна 10 гюню бар. Гьалиден окъ башласанг, Рамазан ай болгъунча тутуп уьйретме ярай чархынгны. Тутмагъан бусанг, 15 гюн гетген сонг дагъы тутма ярамай. Бирдагъы 10 гюнден сонг ораза тутмагъа ярамай, Рамазан ай гелгинчеге. Дагъы Аллагьу Таала, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам токъташгъан гьадислери бар экенни англадыкъ. Айрокъда ораза тутмагъа. О саялы дагъы да кёп гьадислер де бар, бары да бир йимик гючлю кюйде токъташмаса да, заиф гьадислер бола. Гьали бир тайпа жагьил адамлагъа айтайым азына ерин. Бир гьадисни айтсанг, Пайхаммар алайгьиссалату, я, о заиф гьадис деп къоя. Заиф гьадис деген зат не затдыр? Бираз цепочкасы осал гьадис деген зат. Бирдагъы бар ялгъан гьадис деп. Ялгъан гьадис, придуманный гьадис. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтмагъан, бирев ойлашгъан гьадис. Огъар инанма да ярамай, онда айтагъан затны этме де ярамай. А заиф гьадис, адам аз не зат саялы гьадисге заиф болуп къала. О гьадис булан амал этмеге яхшы, этме де тарыкъ. Заиф деп айтагъан зат бир авукъ этме болагъан деген зат тюгюл, слабый гьадис десе. Слабый гьадис булан амал этме тарыкъ. Бизин динибизни уьчден эки пайы кёбюсю слабый гьадислер булан. Бары халкъны бир гючлю памяти болмай, точка-точка айтмагъа. Мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шулай гёрдюм деп бир асгьаба хабарлай. Шулай айтды деп, лап шо къыйышдырып айта, лап дословно айтмаса, шогъар заиф деп къоя азына. Бир сёзюн унутгъан буса да. Она гьана заиф. Алайса ону ташлап къойма тарыкъ бу гьадисни. Шону булан амал этме тарыкъ. Шо дюньяда савдюгерчилер бир бизнес бар десе, шо бизнесден 20% хайыр къала десе, 20% буса да, шону бизнесни этме къарай шо. Акъча къала чы деп. Авруй буса, бир аврувдан авруй буса, ола 10% савлукъ алма да боласан, дагъы дарман ёкъ десе, шону да эте. А динине бакъгъан якъда, тек керен слабый буса, нет, мен ону этмеймен деп, прямо женнетге барагъан адам йимик сёйлей. Дининг сени аврувунгдан да гючлю, гьайын этмеге. Жагьаннамны къыйыны аврувунг, любой аврувдан къыйын. Ахыратны, женнетни зуваплары дюньяны бары савдюгерлеринден артыкъ. Онда ахыратгъа бакъгъан якъда табекелли болуп, магъа тарыкъ тюгюл о гьадислер деп айтагъан адам, заиф гьакъылы, гьадислерден англаву ёкъ адам айтагъан адам. О саялы жагьиллер айрокъда гьадисни, гьар затны имамлар салгъан полкалары бар. Яхшы, заиф буса да яхшы дей буса, сен авзунгну къысып инанмай турмасанг, башынга уллу балагь гелер. Неге? О гьадисни салгъан правилалар уллу имамлар. Оланы гьюрматын юрютме тарыкъ. Аллагьу Таала бизге имамланы гьюрматын юрютеген, динден англавлу болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бу Шабан айны гьюрматын да, баракатын да бары да бусурманлагъа тийдирсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت. قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.